The Chin Times rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl cibai. Tuini hi January ni 7, 2026 a si. Zinglam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei leh sal ding. Kan thuthang pawl tla cu Falam peng ih um raltlan innsang le harsa pawl bomnak an pe. Republic of Kawthoolei ram kan din zo tiin thuthannak an tuah. Ralhrang pawl ih vanzam bom thlakmi ruangah phungki tlawng a siat. Parawng ih ralhrang humhawlnak hmun ah ralhrang mangkibawi Min Aung Hlaing a tlawng zik. Chawng U peng kah awknak ih thazaang silhkhahnak a neitu le ralkah bomnak a neitu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap. Ralhrang mi pahnih an thi ih hriamtuar an tam. Falam peng kah awknak dinhmun pawl ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo ngen duh a si. Falam peng ih um raltlan innsang le harsa pawl bomnak an pe. Chin National Organization, CNO, Humanitarian Department le Falam Regional Committee, FRC ih tawlrelnak in Falam peng sung ih harsa hleice pawl le ralkian innsang bom a ṭul deuhmi pawl hnenah fangcang, dal le siti pawl an umnak hmun ah va feh in pekhlannak an nei a si. Tuvek ih an pekhlannak hi tuiṭum thawn a ṭum hnihnak a si zo ih a ṭum khatnak cu 2025 December thla khan an rak pe zo a si. Neta khalah pehzom in pek bet thei an zuam rero thu FRC ih ṭuanvo a neitu mi pakhat cun The Rili Voice hnenah a rak sim a si. Hminsinnak ah harsa caan ah kan harsa tlang ding tiin FRC in an Facebook page ah cun an tarlang. Republic of Kawthoolei ram kan din zo tiin thuthannak an tuah. Myanmar rampi hnok liailiai in a buai rero lai ah Republic of Kawthoolei hmin in Myanmar ram hnuai ah um nawn loin kanmah tein rampi kan din zo a si tiin Kawthoolei acozah GOK cun January ni 5 sun ah casuah an rak tuahmi a si. Himi ca an suahmi ah Republic of Kawthoolei ih ṭuanvo neitu pawl cu President ah Soneda Bumia, Vice President 1 le Ministry of Foreign Affairs ah Sosaki Phu, Vice President 2 ah So David Takabo, Prime Minister ah So Phu Tuli, Defence Minister ah So David Lodu pawl an si thu theih a si. President a ṭuantu General Soneda Bumia hi Karen National Union, KNU, President a rak ṭuan dahtu General So Bumia ih fapa a si ih Kawthoolei Army, KTLA ih Chief of Staff, CS khal a si. Cun tuihlan ih Karen National Defence Force, KNDO ih Chief of Staff, CS a rak ṭuan dahtu khal a si. General Soneda Bumia hi KNU in tualsung mipi 25 a that thu ah thuneitu a si tiin 2022 kum ah a ṭuanvo ihsin an rak colhtermi a si. KNU cun General Soneda Bumia ih hohami KTLA thawn pehpar awknak kan nei lo ih an tuahmi pawl par khalah zianghman theihpinak kan nei lo a si tiin ca an rak suah dah zomi khal a si. Ralhrang pawl ih vanzam bom thlakmi ruangah phungki tlawng a siat. Magway ramṭhen Gangaw pengkulh sak lamah mani January ni 6 ah ralhrang pawl in vanzam bom thlaknak ṭum hnih an nei tiin tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Himi vanzam bom thlakmi ah ralhrang pawl cun jet fighter pahnih hmangin bom pathum an thlak. Himi thu thawn pehpar aw in tualsungmi mi pakhat cun ṭum hnih bom an ra thlak. Shuibu khua ih phungki tlawng batin an ra thlak. Phungki cu an rak um lo. Cun Ṭawan khua ih phungki tlawng khal an bat. Ziang ruangah bom an ra thlak timi cu kan theithiam ve lo, tiin a rel thu Zalen thuthang hram cun an tarlang. Vanzam bom thlakmi ruangah minung hriamtuar le mithi cu an um lo nain phungki tlawng le lo bial siatmi cu a tam zet, tiin a rel bet. Shuibu khua le Ṭhengdai khua karlak ah kan dung January ni 4 khalah ralhrang pawl in jet fighter thawn bom an ra thlak ciamco dah. Cun January ni 5 khalah Gangaw peng saklam Shuibu kiangkap le Ṭawngkhayan khua pawl ah vanzam bom thlaknak an rak nei dah. Cun mani January ni 6 thotho khalah Chauhthu area Pansan Mi E karlak ah ralhrang pawl cun Y-12 vanzam thawn bom 75 an thlak, tiah theih a si. Parawng ih ralhrang humhualnak hmun ah ralhrang mangkibawi Min Aung Hlaing a tlawng zik. Paku ramṭhen Parawng peng Parawng ralkap ṭanhmun khuarnak an khem ah ralhrang mangkibawi Min Aung Hlaing amah rori ka va tlawng ding tiin thuthang a thehdarh ciamco. Kan dung naite ah Arakan Army, AA, le an ṭuanpi mipi ralkap pawl cun Parawng peng Nyochu area sung ih a ummi nambat 666 puai tlangmual ih thazaang silhkhahnak nei ding ih a fehtu ralhrang pawl cu lamzin ah rak bawh in an rak kap ih Lieutenant Colonel telin ralhrang mi pasarih an thi. Sa-a-kha tase Lairawn ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an thi. A thitu ralbawi hi an ni biuha hmu a si kan zum. A uniform ah Sa-a-kha tase tiin a ngan aw. Cun Lieutenant Colonel pakhat khal a thi. Curuangah Min Aung Hlaing a si lo len a ṭapehpa Suwan pakhat sangsang an rat kan zum. Parawng ralhrang kem pawl khalah timlamawknak nasak tein an nei aw rero, tiin CDM Captain Zingyo cun a rel. Parawng ralhrang kem ah Min Aung Hlaing a ra tlawng ding timi thu hi AA le an ṭuanpi mipi ralkap pawl in ralhrang pawl an rak kah hlan, ralhrang ralbawi a thih hlan ihsin thuthang a rak suak rero zo. Parawng kiangkap ih a ummi ralhrang ralthuam sersuahnak hmun vehvaihnak nei dingin le Kawl Pathian pawl umnak hmun ah thawinak pe dingin Yanṭia thi dingin a tlawng tummi a si thu ralhrang thuthang hram pawl cun an tarlang. Khaikhawmnak kan neih a si le ralhrang pawl cu tu hnakin an tuar na sinsin lai ding. A san cu Matung ihsin puai 666 lamzin tluan cu AA pawl in mei an kam ṭheh zo ih an humhual ṭheh zomi a si. Curuangah ralhrang pawl khal in puai 666 khem hi thih hum ih an hum dingmi hmun a si. Curuangah thazaang silhkhahnak an neitu ralhrang pawl thazaang silhkhahnak nei ding ih an ratnak lamzin tluan ah AA pawl cun an rak kham ringring thotho ding. Tu khalah an ni biuha hmu rori an rak phil hlo thei tikah ralhrang pawl cun lungawi loin thazaang silhkhah awknak nasa takin an nei bet vivo ding. Asinain thazaang silhkhahnak a neitu pawl cu thihnak horkuam zawh vek an si ding. Cun puai 666 le Kapasa Sechau karlak hi vanzam bom thlaknak rem lo zetnak hmun khal a si. Curuangah ralhrang pawl cun tu hnakin na sinsin in an tuar bet vivo lai ding, tiin CDM Captain Zingyo cun a rel. Kan dung naite khalah AA pawl cun ralhrang kaihmi, ralthuam laksakmi pawl an neih thei thu theih a si. Chawng-U peng kah awknak ih thazaang silhkhahnak a neitu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap. Ralhrang mi pahnih an thi ih hriamtuar an tam zet. Sakai ramṭhen Mungyua pengkulh Chawng-U peng ih thazaang silhkhahnak nei ding ih a ratu ralhrang pawl cu Chindwin tivakap tluan zaw in an feh rero lai ah an tomi lawng cu tualsung mipi ralkap pawl in mani January ni 6 zinglam ah an rak kap ih ralhrang mi pahnih an thi ih hriamtuar khal an tam zet, tiin Chindwin Dynamite Salinci ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Chawng-U peng ih kah awknak pawl ah thlakhat lenglo ralkah bomnak an neih hnuah an ṭanhmun khuarnak hmunpi Mungyua ih ummi a nauh hmiohpaidai sitṭhan ah chuk ah tlung dingin Chindwin tiva zaw in lawng to ih an tlun rero laifang Salinci peng sung ih hmunkhat ah tualsung mipi ralkap ṭangrual pawl cun an rak kahmi a si. Himi lawng totu ralhrang pawl hi a Min timi khua ih ralhrang pawl umnak ihsin Chindwin tivapi zaw in an so rero ih Chindwin tivapi nisuahnak lam le nitlaknak lam kap hnih ihsin tualsung mipi ralkap pawl cun rak bawh ih an rak kahmi a si thu Chindwin Dynamite Salingyi ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Chawng U peng ih Cikung kah awknak ah tu ih ralhrang pawl cun ralkah bomnak an neihmi a si ih thlakhat lenglo a rei zo. Tu lawngah an ra kir salmi a si. Zinglam nazi 5 hrawng ihsin an ra suak. Kan rak kah thok hi cu zinglam nazi 7 le khuai hrawngah a si. Khat le khat kah awknak hi minit 30 hrawng lawng a rei nain tivapi kap hnih ihsin kan hrual ciamco ruangah an tuar na zet. Ralhrang mithi hi cu Mungyua Ungpin lawng colhnak an thlen hnu lawngah mit ih a hmutu ih simrelmi lawng kan thei. A rel dan a si ahcun mi pahnih an thi ih hriamtuar cu an tam zet, tiin ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Ralhrang mithi le hriamtuartu hi mit ih a hmutu ih a rel timi lo cu a dang thuhla cipciar ih theihmi a um lo thu a rel bet. Cu lawng si loin tualsung mipi ralkap pawl cun pukpi meithal a phunphun hmangin ralhrang pawl an rak kahmi a si ih ralhrang pawl khal in an rak kap sal ve rero nain tualsung mipi ralkap pawl cu zohman hriamtuar le thihlo um lo tein himdam tein dung an sip sal thei thu theih a si. Himi kah awknak ah Chindwin Dynamite Salingyi hohanak in Mungyua pengkulh Battalion 4, Company 2, Company 5, Commando Force le an ṭuanpi tualsung mipi hriamkai bu dangdang pawl ṭangrual ih an rak kahmi a si thu theih a si. Falam peng kah awknak dinhmun pawl. Falam peng kah awknak dinhmun thuthar pawl kan run phuang sal ding. Mani January ni 6 ahcun kah awknak picang a um lem lo. Asinain khat le khat drone bom thlaknak cu a um rero thotho. Ralhrang pawl cun vanzam in Sumhrang lam khalah siseh, Khuangli lam khalah siseh, thilri an thlak rero. Ralthuam ei in pawl a si kan zum. Uibulai ṭanhmun a khuartu ralhrang pawl lak ihsin ralhrang mi pathum pawl cu an tlansuak ih CNDF Commando Reserve, CR pawl in mi pakhat cu an rak kai ngah thei. Nasa takin ṭan la in kan rak kham rero. Mipi pawl khal in nasa sinsin in ṭan in rak lak bawm ve uh, tiin CNO CNDF ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Tuizing lam kan thuthang cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. Zan lamah thuthang thar thawn kan tong aw leh sal ding. A cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi kan lungawi.